Top 10 Cebuano Jokes Compilation. 1 sa exam. Maestra. Juan, nganong wala man kay answer sa imong test paper? Juan, ma'am, di ko mag-answer kay dili ko gusto mag-cheat. Maestra, cheat? Unsaon man? Juan, kay kopyahon ran ako akong mga tubag. 2 sa love. Juan, Pedro, ngano man nga wala ka pa'y uyab? Pedro, kay ingon sila, true love waits. Juan, pila na di ay katuig ka naghulat? Pedro, 35 katuig na. Basing gikalimtan ako sa true love. 3 sa merkado. Juan, Pedro, palit ko og bangus. Pedro, asa man nimo dadon? Juan, sa balay. Ngano di ay, asa man nimo dadon ang imong bangus? Pedro, sa langit Juan para ibaptize. 4 sa pagkakaon. Pedro, Juan, nganong dako kaayo kag kaon? Juan, aron dako pud akong lawas. Pedro, unya unsaon man kung dili? Juan, dako na lang akong utang. 5 sa math class. Maestra, Pedro, kung na kay pimo ka mangga o gihatag nimo si Juan og 3, pilay nabilin? Pedro, wala na'y nabilin, ma'am. Maestra, ngano man. Pedro, kay gingon nako mangga nako ni tanan. 6 sa jeepney. Driver, dong ayaw pangutan akong asa na, kay for hire ni. Juan, sige boss, asa di ayang for hire? Set sa palengke. Juan, Pedro, palit kog mais pero kanang pilit ha. Pedro, sige, pero asa man nimo ibutang? Juan, sa akong bag, aron pilit jud sa tibuok adlaw. Ot, sa pagpangayo. Juan, Pedro, pangayo ko og tubig. Pedro, unsa ka kada ka? Juan, bisag usa ka baldeng pasensya. Now, sa pasalubong? Juan, Pedro, asa imong pasalubong gikan Manila? Pedro, ay Juan, nakalimtan nako ang pasalubong, pero naa ako'y dala nga memories. Juan, sus, memories imong pasalubong? Gutom na ganiko. 10 sa electric fan. Juan, Pedro, unsay mong gibuhat diha sa electric fan? Pedro, nagpahangin ko aron mawala akong init sa ulo. Juan, mao ba? Ako, gusto kog electric fan nga masuko, aron mawala akong bugnaw nga kasing-kasing. Tawanan to the max. Daghan salamat Pedro ug Juan sa walay puas nga katawa.